Анемподист Иванович Сопрунов, куоратчыт Кыһыҥҥы хараҥа киэһэ туус маҥан хаар сабыылаах толоон ортотугар саах сыбахтаах саха балаҕана туох эрэ курдук харааран, барыйан турара. Ол балаҕан үөлэһин иһиттэн Чочум буола-буола хата туотун курдук кыһыл кыым үөрбүт-көппүт курдук өрө көтөн тахса-тахса умуллан уостан хаалар. Ол оннугар үөлэс иһиттэн эмиэ биһиги хаһан да умуллуохпут суоҕа диэбит курдук өрө үөмэлэһэн күндээрэ көтөн бараннар нам түһэн бараллара. Чуолҕан үүтүн курдук балаҕан муус түннүктэрэ мааска хараҕын уотун курдук хабыс-хараҥа ортотугар кылаһан көстөллөрө. Бобо тоҥмут, ырыган көлөлөөх ыраахтан иһэр айан киһитэ көрдөҕүнэ, кыым кытыастара, уот кылахаччыйара үчүгэйэ, сэргэҕэ бэрт, мэктиэтигэр ыраахтан сылааһа биллэргэ дылы гынар буоллаҕа үһү. Балаҕан таһыгар чугаһаан кэлэн көрдөххө, кубус-кураанах, им-ньим, арай үөлэстэн тахсар кыым сырдыгынан кыһайан көрдөххө, моойторуктаах хара ыт бөх үрдүгэр титирээн ибигирии-ибигирии чоҥкуччу кырыаран сытарынан ыал олорорун быһыыта биллэр этэ. Ол били Кэлтэгэй Ылдьаа уола Уһун Ыстапаан хотон аҥаар муннугар оһох туттан кыстаан олорор балаҕана этэ. Дьиэ иһигэр буор сыбахтаах титирик оһоххо икки-үс хардаҕас мас хоруоран хаалан баран имик-хамык балаҕан иһин сырдатарынан Кыһайан көрдөххө, хаҥас оһох чанчыгар Ыстапаан ойоҕо Даайа, эдэр соҕус дьахтар, бүк түһэн олорон уот сырдыгар эрин этэрбэһин абырахтыы олороро, эр киһи туох да саҥата-иҥэтэ суох чочум буола-буола уотун диэки супту одуулаан кэбиһэ-кэбиһэ тымтыктыыра олороро. Балаҕан иһэ имньим, имик-самык, дьиэлээхтэр үлэлэригэр олус ыксаан олорор буоланнар кэпсэппэттэрэ эбитэ дуу, эбэтэр тугу эмэни саныы, толкуйдуу олороллор эбитэ дуу, хайата да биллибэт. Арай өр буола-буола лабаххайдаах хардаҕас тас гынар уонна кэтэҕэриин өһүө быыһыгар кулаха ойууна чаһы тыаһын курдук тохтообокко тыһырҕаан иһиллэр. Хотон диэки биллибэт балай хараҥа иһигэр ынах пус гына тыына-тыына кэбинэн кэрдиргэтэрэ иһиллэр. Дьиэ иһин эргиччи көрдөххө, туох да сэргэх сэп-сэбиргэл көстүбэт, кэри-куру курдук арай биллэрик муннуга чиҥирэн кырыарбыта имик-самык оһох уота умайдаҕына маҥхайан ньалҕаарыйа килэбэчийэн көстөр. Окси, кырдьык даҕаны барыта наар буолан тугун түүппэҕэй куһаҕанай оҕолоор Ыстапаан иһигэр арааһы эргитэ саныы толкуйдуу олоорто, ол санаатаҕына быйылгы кыһыны ынаҕыттан туттубакка хайдах да кыайан сыл тахсыа суох. Иһэр чэйэ, тардар табаҕа, сиир бурдуга өссө ол үрдүгэр тардыытын харчыта, ити таһынан иэс төлөбүрэ. Ити кыһалҕаларын барытын тугунан булан толорунуон саныы сатаата да кыайан тобулбата. Сытаан бараары бүгүн оҕонньордооххо бара сырыппытыгар Тугу да биэрбэтэх, хата ыларын күүтүөх буолаахтаата диэн уоһун иһигэр ботугураата. Атын дьонтон кыралаан ылбыт иэһэ эмиэ элбэх, ону барытын быһа сүүрдэн ааҕан көрдөҕүнэ, арааһа, отучча сүүс буолсу. Мин оҕонньордооххо бара сылдьыбыппын иһиттэхтэринэ бытархай иэстээхтэрин бары кэлэн көрдүөхтэрэ буоллаҕа, тугу да биэрбэтэ диирбин итэҕэйэллэрэ суох. Онтон эмискэ хотонун иһинээҕи ынахтарыгар санаата эриллэ түстэ да, хайа да ынаҕын туттуон булбата, барыларын сүрдээхтик аһынна. Кырдьык даҕаны Ыстапаан буолан санаатахха харыстыар бэрт сөптөөх. Баара-суоҕа бөдөҥ сүөһүтэ биэс-түөрт эрэ этэ, онтукатыттан туттарын тарбаҕыттан быстарарын кэриэтэ санаахтаамына. Аһыммытым иһин хайыамый, кыһалҕа эмиэ улахан. Мин аһыммыт курдук буоллахпына ойоҕум эрэйдээх ордук эр ылан ынаҕын өлөртөрүө суоҕа диэн кытаанах санааны ылынна. Чэ булгу хайата да буоллар биир ынаҕы туттабын, Хата хайаларын туттарбыный дии санаабытыгар кини хараҕар ынахтара кэлэннэр бу оҥой-соҥой көрө турарга дылы гыннылар. Чэ кэбис, хайдах гыныахпыный, кытарах бургунаспытын өлөрүүһүкпүн, суол этэ тахсаа ини дии санаан баран, ол-бу диэки буруйдаах киһи курдук балаҕанын тула көрүтэлээтэ, өһүө баһынааҕы кулакы кини санаатын таайбыт курдук ордук күүскэ тик-тик тыаһаата. Оһох иһигэр биир хардаҕас күөдьүйэн умайан баран холумтаны туора түспүтүнэн балаҕан иһэ арыычча сырдаан, биллэрик муннугунааҕы чэҥ көмүс өҥүн курдук чаҕылыйан көһүннэ. «Доҕоор» диэн эмискэ ыҥырбыта, им-дьим ортотугар хайда эрэ дорҕооннонон улахан баҕайытык иһилиннэ. Даайа бүк түһэн олорон хорос гына түстэ. «Доҕоор, Арай быйыл кытарах бургунаспытын туттууһукпут, этин куоракка киллэрэн атыылаан, чэй, табах ылыахпыт, ордугун харчынан таһааран тардыыбытын төлүөхпүт, буотарагын кытта быһа. баһын сиэн буотарыгын кытта баһын сиэниллиэ диэн баран, кыбыстыбыт дуу, куттаммыт дуу курдук ойоҕун диэки өтөр-өтөр көрбөхтүү олордо. Даайа ойоҕоско астарбыт киһи курдук соһуйан ах баран саҥата суох олорбохтоото, ол эрээри эрин кыһалҕатын наадатын билэр буолан, «Оуксиэ, кылгас кыараҕас диэн сүрүнньүү, һуоччоҕутах баар эрэ күлүктээхпитин бысталыахпыт буоллаҕа» диэн иһигэр санаан баран аргыый аҕай саҥата суох туран ороҥҥо утуйа сытар оҕолорун иннигэр баран сытта. Ыстапаан борук-сорук ортотугар умуллан эрэр уоттаах оһоҕун чанчыгар олорбохтоон баран туран сытта да уута букатын кэлбэтэ. Туой ол-бу санаалар киирэн ону-маны саныы сытта, хайдах иэстээхтэрэ кэлэннэр иэстэрин иэстии-иэстии кыыһыраллара, ордук Кулан Уйбаантан куттана санаата: «Окси, хайдах эрэ күтүр өстөөх кэлэн кыыһыран өтүөстэнэр буолла». Хотон иһигэр ынах ыҥыранна: Бургунаһым эрэ эристиин ыҥыырыннаахтыы тура сытар ээ, иччим миигин өлөрөөрү гынар диэн билээхтээбэтэ буолуо ээ, ол эрээри айыы сүөһүтэ баҕар сүрэҕэ-быара таайара буолуо дии саныырын кытта уута ордук көттө. Үөһэ быыһынааҕы кулахы ордук күүстээхтик тыһырҕаата, урут ити курдук улаханнык тыһыргыырын болҕойон истибэт буоллаҕым ээ диэн кыһыйа санаата. Урукку киэһэлэргэ аһылыктарын уу-хаар да буоллар аһааталлар эрэ муна-тэнэ суох муҥа-таҥа суох буолан кэпсэтии кэпсэтэн-ипсэтэн утуйар буолаллара. Оттон бу киэһэ кыһалҕага баттаан санаа түмүллүүтэ буоллаҕа. Ити кулаха ойууна диэн сорох киһи билбэтэ да буолуо, элбэх кулахалаах дьиэҕэ мас быыһыгар мэлдьи чаһы тыаһын курдук тыһыргыы турар баар буолар. Ону саха кулаха ойууна диэн ааттыыр. Сарсыҥҥытыгар Ыстапааннаах ынах ыытарга кытарах бургунастарын хотоҥҥо баайан хааллардылар. Улахан уоллара уонуттан тахсыбыт тоҕо ынахтарын баайан хаалларбыттарын чопчу эрэйдэ, онон үөрэн, ол күнү быһа ырыа былаастаах сүүрүүнэн сырытта. Киэһэ ыал утуйбутун кэннэ Ыстапаан: «Нохоо, бар Баһырҕастаах бургунаһы хотонтон сиэтэн таһаар эрэ диэн баран мас кыстыырга сытар сүгэтин ылан уот иннигэр эргим-ургум көрө олордо. Даайа хаҥас диэки ол-бу иһити иҥнэритэ тардыалаан баран хас да кураанах чабычаҕы эҥинэ аҕалан холумтан таһыгар уурталаата. Иккиэн туох эрэ сүрдээх үөрүүлээх дуу, кутурҕаннаах дуу суол оҥороору гыммыт курдук им-ньим, саҥата суох ону-маны бэлэмнэннилэр. Оннооҕор уол Хотон иһиттэн ынаҕын сиэтэн таһааран иһэрин уот сырдыгар кыайан көрдөххө, били, мааҕын үөрбүтэ-көппүтэ ханна да суох буолан, аргыый аҕай сир диэки көрөн баран ынаҕын сиэтэн таһаарда. Ыстапаан икки харытын ньыппарынан: «Доҕоор, кэл, ынаххын тутан кулу» Даайа саҥата суох кэлэн ынаҕын аҥар илиитинэн муннуттан тутан баран, көрүмүүм диэбит курдук тиэрэ хайыһан баран, сирэйин мырдыччы туттан турдаҕына, Ыстапаан тугу эрэ ботугуруу-ботугуруу кириэстэнэн баран сүгэтин угуттан тутан, күөрэччи көтөҕөн сүүскэ сырбатан охторон түһэрдэ. Ыстапаан улахан уолга тымтыгын туттаран ынаҕын сүлэн бүтэрэн хата бургунаһым күүстээх эбит, баһын кыһыҥҥы икки улахан таҥараҕа буотарагы кыһын кучу-мачы гыныахпыт дии саныы-саныы эттээн ньиллиргэтэ сырытта. Даайа ынаҕын иһин ыраастыы олорон, дьэ ынах идэһэ сиэбит сурахпытын иһиттэхтэринэ сарсын төһө эрэ дьахтар кэлэн сыа сиэппэтэ дии-дии кыыһыраллар, хоргуталлар, кыһалҕаларыгар толук гынаары соҕотохтуу өлөрдөхтөрө дииллэрэ суох. Арай иһиттэн ордорон бэрситэлиэх бэйэм буоллаҕа, ол кэриэтэ симиим аччыгый буоллун дии саныы олордо. Улахан уол тымтык тута сылдьан эттэн кымаахтаан ылаары гыммытын атыыга барар аһы тыытыма диэн бардьыгынаан ыытта. Улахан кыыстара ийэтигэр ис ырытыһа сылдьан харын итирин биир чохоону толору муста, уол ону көрөн кини эмиэ кымаахтаһан муспутунан барда. Кыра уоллара Эристиин ийэтин аттыгар олорон туох түбэһэрин харбыы-харбыы айаҕар симэ олордо, орто уоллара утуйан хаалан бу астамматаахтаата. Соруйан анаан сырдык буоллун диэн куруҥ маһы оттубуттара уоттара үөрбүт-көппүт курдук лиҥкинэччи умайан балаҕан иһэ бүтүннүү күндэлэс сырдык буолла, урукку киэһэлэргэ күлүгүрэн турбут дьиэ муннуктара барылара оҥоруһан көһүннүлэр. Ол киэһэ бэйэтэ даҕаны балаҕан иһэ уруккуттан уларыйан хайдах эрэ үчүгэй, ньир-ньар курдук буолбута, оннооҕор муннуктарынааҕы чэҥнэрэ ирэн ньалҕарыҥнаспыттар. Ыстапаан этин таһырдьа таһа сылдьан хор бургунаспытын алта бургунаспыттан алта буут тахсыыһык ээ, ама наадабын толунаа инибин диэн үөрэ санаата. Бүтэрэн баран харытынан көлөһүнүн сотто-сотто туох да кыһалҕата суох холку баҕайытык: «Доор, хайаан төһөлөстүҥ? Чэ, бургунаспыт буочутуттан үчүгэй аҕайдык буһар эрэ, дии-дии үөт түрэҕинэн уотун анньа турда. Уота үөрбүт курдук уруккутунааҕар ордук күүскэ чачыгыраан умайда, дьиэ иһинээҕи дьон бука барылара үөрбүт-көппүт дьон быһыытынан сирэйдэрэ-харахтара сүрдээхтик сэргэхсийдэ, уоллаах кыыс оһох чанчыгар тураннар тымтык төбөтүгэр сыа саллан сырылаппытынан бараахтаатылар, ынахтарын аһыйбыт аһыммыт быһыы диэн хайаларыгар да суоҕа. Биир сарсыарда Ыстапаан хараҥаҕа туран, ынаҕын этин сыарҕаҕа тиэйдэ, Даайа хайы-үйэҕэ туран ынаҕын иһиттэн буһара охсон аҕалан биэрбититтэн Ыстапаан оҕолоругар бэссэ-бэссэ сиэн баран, ыраах айанныыр киһи быһыытынан саҥата суох таҥна турдаҕына, дьиэ иһинээҕи кэргэттэрэ барылара ким туохха баҕарарын үллэстилэр. Ырбаахы таҥаһа, былаат, улахан уол саппыйаан кур, ол да гынна арааһа иһиттилэр. Чэ, доҕоор, үчүгэйдик киһилии сырыт, оонньоомо-күлүмэ, хас хонугунан сылдьаахтыыр буоллуҥ, диэтэ ойоҕо Даайа сып-сымнаҕас эйэҕэс баҕайытык. Кунаным үчүгэйдик сырыттаҕына 2 нэдиэлэнэн эргийээ инибин, чэ, хата эһиги этэҥҥэ олоруҥ, диэн бырастыылаһыталаан баран тахсан оҕуһун көлүнэн борук-сорук хараҥа суол устун киирэн кыыкырдата турда. Оҕолор тахсаннар аҕаларын сыарҕатын тыаһа иһиллибэт буолуор дылы туран баран киирдилэр. Ыстапаан түүннэри-күнүстэри кунанын сиэтэн ойоҕолоон, айаннаан кыыкырдатан истэ. Ыстапаан бэйэтэ бэрт көнө, һымнаҕас туох да игили-бугулу санаата суох киһи. Үлэһитэ, сүрэҕэ даҕаны бэрт, быһатын эттэххэ сухаһыт оҕус курдук киһи. Ол гынан баран биир кытта төрүөбүт кыдьыктаах буолан, бу курдук кылгас соннунан, саан тухары дьадаҥытык кыһалҕалаахтык олорбут эрэйдээх. Кырдьыга, хаартыһыт үгэстээх. Оҕо эрдэҕиттэн хаарты оонньуур да, икки илиилээхтэн тугу да утары ууннаран сүүйэн ылбыта диэн суоҕа, хата туох чорбоҕун барытын сүүйтэрэн иһэрэ. Сорох ардыгар бэйэтэ, бэйэтэ да сүүйтэрбэтим буоллар, ама бу курдук дьадаҥы кыһалҕалаах буолар этиэм, хаарты дьаата баҕайы иҥэн хаалан маннык олоххо олордоҕум диэн курутуйа саныыра да туохтаах эмэлээх буоллар эрэ хаарты оонньообутун бэйэтэ да өйдөөбөккө хаалара. Кини хаартылыырын ойоҕо бэркэ буойа ытыы-ытыы көрдөһө сатыыра да, эрэ иккитинэн истибэт этэ. Хаартыттан сылтаан бэрт элбэхтик этиһэр-охсуһар буолаллара, ол гынан баран дьахтар эриттэн соччо алыс хоргуппат, хата хайдах гыныамый оҥоруум ыйааҕым буоллаҕа диэх курдук саныыра. Сол сүүйтэрбит күнүгэр кыыһыран, ытаан-соҥоон баран аастар эрэ доҕоор Ыстапаан диэбитинэн бараахтыыр үгэстээх. Онон даҕаны аныаха дылы син ыал аатын былдьаан, буруо таһааран олорбуттара. Даайа ыраас, үчүгэй төрүттээх кыыс, тулаайах буолан кэлэ-бара сатаан олохпун эрэ булуум диэн Ыстапааҥҥа эргэ тахсыбыта. Онон соччо атыттар курдук таптаабатар даҕаны кэргэннэһэн, син санаатын холбоон сылдьыбыта. Бэйэлэрэ даҕаны атын дьон курдук эр-ойох быһыытынан атах тэпсэн олорон санаа-санааларын билсиэх курдук кэпсэппиттэрэ да диэн суоҕа. Эрэ күнүһүн үлэтин үлэлээн баран, иллэҥэр ыалга баран хаалар, дьахтар буоллаҕына дьиэтин күннээҕи үлэтэ күнүгэр бүппэккэ, сорох ардына түүннэри ииһин иистэнэрэ үлэлиирэ, онон биир да күөс быстыҥа бокуойа суох курдук сылдьан, дьылы-күнү аһараллара уонна бэйэлэрэ иккиэн даҕаны эр-ойох маннык буолуох тустаах диэн быһааран билбэт этилэр. Эр киһи кыыһырдаҕына ойоҕун кэтэҕин аһыттан ылан булгу сөрөөн түһэрэн баран дэлби кырбаан кэбиһэрэ да онуоха төһө даҕаны ыарыйдар эмсэҕэлээтэр эр сынньара таҥараттан ыйаахтаах диэх курдук утарыласпакка саҥата суох хаалларан иһэрэ. Эрэ даҕаны бэйэм бас билэрбин кырбыырым боруога суох диэн саныыр буолан ончу кэмсиммэт, буруйга ааҕыммат этэ. Биирдэ 2 хонукка тэллэххэ суорҕаҥҥа сытар гына кырбаабыта да курутуйа санаабатаҕа. Онон даҕаны сүүрбэччэ сылы мэлдьи син ыал буолан бииргэ олоорторо. Ыстапаан кыыкырдатан-кыыкырдатан куоракка чугаһаата. Куорат иһигэр киирэн оҕуһунаан, иккиэн чоҥкуччу кырыаран бараннар уулусса устун сыылан истилэр. Аттаахтар сатыылаар, кини көрдөҕүнэ туох да кэмэ-кэрдиитэ биллибэт элбэх дьон, ханна эрэ сүрдээх наадаҕа ыксаабыт курдук кини диэки кырыы да харахтарынан кынчарыйан көрбөккө ааһаллар. Тугун элбэхтэрэй, ити бары ханна ыксаан иһэр дьонуй, сүүрдэ-көтүтэ сылдьаллара тоҕо баҕас үчүгэйэй, көҥүлэй дии саныы истэ. Кини көрдөҕүнэ барыларын таҥастара үчүгэйэ, ырааһа олус. Куоракка оройуон туспа ананан төрүүр-үөскүүр эбит буоллахтара диэх курдук санаата уонна барыларыттан сүрдээхтик дьулайда, симитиннэ. Окси, тоҕо үчүгэйдэрэй, ити дьон туох да кыһалҕата, эрэйэ суох, бары баай, үптээх дьон буолуохтара ээ. диэн уоһун иһигэр ботугураабытын кулгааҕа истэн хаалла. Уулусса устун сыылларан иһэн икки өттүн одуулуу истэҕинэ, араас бэйэлээх үчүгэй дьиэлэр, таас түннүктэрэ туох да кири-хаҕы сыһыарыа суох курдук килэбэчиһэн тураллара көрүөххэ олус үчүгэй. Маннык буоллун диэн ким санаа булан оҥорбута буолуой? Куорат киһилиин-сүөһүлүүн, дьиэлэрдиин барыларын эмискэ биирдэ сиртэн дуу, хантан эрэ үүнэн тахсыбыт курдук саныы биэрдэ. Күһүҥҥү Миитэрэйэп саҕанааҕы күн кылбайа ойон тахсан, дьиэ түннүктэригэр тыкпыта, уулусса устун сыыйа көрдөххө күндээрэн, чаҕылыйан, кырдьык даҕаны үчүгэйгэ дылы этэ. Биһиги дойдубутунааҕар бу дойду күннүүн үчүгэйгэ дылы ээ, мэктиэтигэр итиигэ дылы дии саныы-саныы ааһан истэ. Ыстапаан бэйэтэ даҕаны чэпчииргэ дылы гынна, бастаан тоҥмута, аччык буолта ааһан хайдах эрэ аар-маар курдук буолан хаалла, оҕуһа түүнү быһа айанныы айаннаһыан чоҥкуйа кырыаран баран нэһиилэ сыылан испитэ эмиэ сэргэхсийэн түргэтийэргэ дылы гынна. Оксиэ, оҕуһум биһиги куһаҕан да эбиппит, бу дойду тоҕо баҕас үчүгэйэй, хаарыаны манна олорбут киһи дии саныы истэ. Ыстапаан баһаарга чугаһаан истэҕин аайы сыарҕатын тула төһө эмэ киһи муста сылдьаннар атаас эккин атыылаах хастыыный дэһэ-дэһэлэр Ыстапааны илин-арҕаа ыыппакка кутугунаттылар. Онтон кимиэхэ да хастыы да сыаналаа биэрэрин быһаарбат буолуор дылы түҥ-таҥ барда, тоҕо сүрдээҕэй күтүрдэр аны былдьаан ылыахтара диэн иһигэр куттана санаата. Ол аймана сылдьан биир киһиэхэ Этин 25 сүүһү кытта аҕыйах бытархай харчыга атыылаата. Харчытын тутан баран уҥуоҕа босхо барыар дылы үөрээхтээтэ. Үөрүөн да үөрэр. Сааһын тухары бачча харчыны бас билэн, бэйэм киэнэ диэн тута илигэ. Арай биирдэ маҥнай оҕонньорго бэдэрээккэ киирэригэр 15 сүүһү уу харчынан ылбыта. Онно оҕонньор харчытын ааҕан биэрэ-биэрэ, «Хор, бу уолбар соруйан ыраас харчынан биэрэбин, маны саныаҥ» диэбитэ. Билигин ылбыт харчыта барыта сабыс-саҥа үстүүлээх, солкуобайдыылаах буолан элбэҕэ, үчүгэйэ да олус этэ. Ол иһин бургунаһым барахсаны үчүгэйэ дэлэтэ дуо диэн уоһун иһигэр ботугуруу-ботугуруу тыа дьоно түһэр сиригэр тиэтэйэ-саарайа барда. Күн киэһэрдэ, киэһэриэ суоҕа дуо, Ыстапаан этэн атыылыырыгар төһө да өр мачайдана сылдьыбытын бэйэтэ да билбэккэ да хаалла. Түспүт ыалыгар кини курдук түспүт тыа дьоно элбэхтэр этэ да, биирдэстэрин да билбэт, ол да буоллар хайдах эрэ уруургуу санаата. Өйүө лэппиэскэтин тобоҕунан куһуоктаан чэйдээн баран, биир иллэҥ муннугу булан сытта. Сылайбыта уута да кэлбитэ бэрт, суорҕанын иһигэр харчытын тутан көрөн баран, баҕар, утуйбутум кэннэ уоран ылыахтар диэн сэрэнэн, этин ыксатыгар сыһыары курданан кэбистэ. Атыттар эмиэ муостаҕа сылбах курдук сыттылар да, муннуларын тыаһа бачыгын баччыгынаабытынан барда. Ыстапаан тоҕо эрэ уута кэлбэтэ. Дьэ ол сытан санаа бөҕөҕө барда. Харсын тугу-тугу атыылаһарын, бытархай иэһин төлүүрүгэр, тардыытыгар төһө харчыны ордорон таһаарарын, ойоҕор оҕолоругар ырбаахы таҥаһыгар хайдах дьүһүннээх хас арсыын сиидэһэ ыллаҕына сөп буоларын кыайан ааҕан таһаарбата. Даайабыттан ыйытан кэлиминэбин: «Ээ, арба даҕаны тойоммор иһэрдэрбэр биир эмэ иһит арыгыны ылларбын үчүгэй буолсу. Даайабар, оҕолорбор ырбаахы таҥаһа таһаардахпына төһө эрэ үөрсээхтииллэр» дии санаан баран иһин иһигэр үөрэн мичик гына күллэ. Ол да гыннар арааһы ылыах курдук санаата да өйө сиэтэ ситэн кыайан быһаарбакка эрэ быһа сүүрдэн чэ, үчүгэй да буолсу дии санаан кэбистэ, ити да санааттан аралдьыйан уута көппүт, көппүтэ буолуо. Өлүү болдьохтоох диэбиккэ дылы, кини чугаһынааҕы хоско киэһээни быһа ханнык эрэ дьон хаартылыыр тыастара иһиллэр. Мин букатын оонньуом суоҕа диэн бөҕөргөнө санаата. Ол да буоллар санаата биллэрбэт, сотору-сотору суорҕанын быыһынан хаартыһыттары көрөрө, хабыс-хараҥа сиргэ сытан анараа хоско остуолга умайа турар чүмэчи сырдыга кыайан көрдөҕүнэ, хас да киһи остуолу тула олорон сотору буола-буола хаартыларын кытта үөхсэ-үөхсэ истиэнэҕэ күлүктэрэ барыһан баран оонньуу олороллоро. Ити киһи барахсан сүүйтэрэн үөхсэн эрдэҕэ диэн аһына саныы сытта. Көмүс харчыны тамнааттыыр тыастара, хаартыны ырытан тырылаталлара кулгааҕыттан арахсыбата. Тууй, хор, хаарты таҕыстар киһи эрэ даҕаны аҕыйаҕа аҕыйаҕы эмэни тардыа этэ ээ. Ол эрээри мин хаһан кинилэри кытта тэҥнэһэн оонньоору саныы сыттамый диэн бэйэтин мөҥүнэ санаата. Сонно соруйан кинини хаалдьы гыммыт курдук эмиэ харчы Хаарты тыаһа иһилиннэ уонна биир киһи саҥата «Баар!» диэн баран остуолу улахан баайдык оҕуста. Ити киһи хайа эрэ хаартыга ылла, олох ууран ылла буолла, эргитэ ууран ылла буолла. Оо, сүүрдэххэ үчүгэй да суол буолар ээ. Итинтэн барытыттан тэмтэрийэн Ыстапаан уута олох көттө, онуоха эбии ол-бу өттүн кулакы быһыта ытыран сүгүн сытыарбата, кырата хастыы эрэ буолла диэн саныырын кытта солкуобай аҥара Сибиэт диэн биир киһи хойуу баҕайытык хардьыгынаата, ону Ыстапаан сүрдээх үчүгэйдик сүрэҕинэн иһиттэ. Хор, син кыратык оонньууллар эбит ээ, оннооҕор мин солкуобайы уонна субуруччу таайан ыларым ээ, уонна бу дойду оонньуута туох да кэтэх быһыыта, ол-бу мачайа суох, ыраас харчыга буоллаҕа дии, итиэннэ төһөҕө баҕарар уурайарга көҥүл, дии санаан баран харчытын бүтэйдии тутан көрдө, «Ээ, кэбис» диэн эрдэҕинэ эмиэ биир киһи «Ыллым!» диэн остуолу оҕуста. Кулаха эбии күүһүрэн сиэтэ, «Ээй, син биир бу кулаха киһи сүгүн утутуо суох, арай көрө таарыйа туран биир солкуобайы туруорууһукпун, оннооҕор биэстии сүүһү харчынан сүүйтэрэрим, төһө да гыннар ол саҕа буолаа ини» диэн эрдийэ санаан, харчытын сүөрэн үстээх биир кумааны ылан тас сиэбигэр уонна сыта сатаата да тулуйбата, бачча сылдьан баран куорат оонньооччуларын көрбөккө оонньообокко да тахсарым саата бэрт буолсу уонна дойдубар тахсан тугу кэпсээн оҥостуомуй, аата баччаны оонньооботоҕум көрүлээбэтэҕим буолан, итиэннэ хаарты уот биэрдэҕинэ сүүйэн да кэбиһиэм диэбит санаатын кытта ойон туран муостаҕа утуйа сытар дьону быыстарынан хааман оонньуу олорор дьон остуолларын аттыгар тиийэн көхсүн этитэтэ кылбар-халбар көрбөхтүү турда. Остуол иннигэр ороҥҥо ырбааҕытын нэлэккэйдэммит, харытын ньыппарыммыт, торум курдук бытыктаах саас ортолоох киһи сабыс-саҥа хаартынан остуос быһа олорор. Икки өттүгэр икки бөрүкүтэ суох таҥастаах эдэр дьон туруора олороллор, Тутталларыттан-хапталларыттан көрдөххө, дьиҥ хаартыһыт киэптээх дьон быһыылаахтар. Куораттарын оонньооччулара итинник буолар эбит буоллаҕа диэн быһа олорор киһиттэн сүрдээхтик симиттэ санаата. Дьиэлээх, ыл эрэ бу атаспытыгар хаартыта ылан биэр, бэрт сытыы сирэйдээх харахтаах киһи эбиккин дии, көххө туруорус, диэтэ остуол аҥар өттүгэр туруору олорор киһи уонна быһа олорор киһини супту көрбөхтөөн кэбистэ. Туох эрэ бааннаах киһи улахан наадалаах суолу оҥорор курдук киэбирэн туттан хаартытын саас-сааһынан ырытан олорон Ыстапааҥҥа биир холуода хаартыны быраҕан биэрдэ уонна аргыый аҕай тутан олорор хаартытын остуолга ууран баран остуол анныттан иһиллэн эрэр арыгылаах бытыылканы ылан чааскыга кутта. Мэрэ таас, маны иһэн кэбис уонна биһигиттэн куттаныма, биһиги атыттар курдук туох да албыны-көлдьүнү билбэт дьоммут диэн баран, Ыстапаан туруорарын күүппүт киһи быһыытынан иҥиэттэн кэбистэ. Ыстапаан урут арыгыны испэт этэ гынан баран, баҕар мантан санаам көтөҕүллэн ордук сайдан оонньуом дии санаан ылан чааскылаах арыгыны түһэрэн кэбистэ уонна остуолга сытар хаартыны сулбу тардан ылбытын бэйэтэ да өйдүөбэккэ хаалла. Соруйан киниэхэ анаммыт курдук биир иллэҥ олох мас баарыгар олоро түстэ да, туруоран киирсибитинэн барда. Өр буолбата, Ыстапаан үс сүүһүн сүүттэрэн кэбистэ. Сүрдээхтик хомойдо, кыһыйда уонна саҥата суох хаартытын туппахтыы олордо. Атаас, дьүһүҥҥүттэн көрдөххө, бэрт кылгас киһи быһыылааххын, бостуой сүүттэрэн кэбиһиэҥ, онон уурайдаххына ордук буолаарай диэтэ бааннаах киһи уонна аҥаар хараҕынан ойоҕоһугар олорор киһиэхэ имнэнэн кэбистэ. Ыстапаан бэркэ сөбүлүү иһиттэ гынан баран, кыһыйбыт эмиэ сүрдээх. Хайа дойду үтүө санаалаах барахсанай, кырдьык даҕаны уурайыахха дуу, ол эрээри баҕар барыстаныам этэ дии саныы олордоҕуна, атааската бу арыгыны сэп гынан баран утуй, ынньан дии-дии мааҥы арыҥырыттан кутан биэртин Ыстапаан хапсабар ылан иһэн кэбистэ. Ыстапаан уурайыах киһи курдук таһырдьа тахсан баран уҥуоҕар кус босхо баран салыбырыы-салыбырыы ууруммут харчытынан ыстаанын тас сиэбигэр угунна да, сүрдээхтик тиэтэйбит киһи быһыытынан дьиэҕэ көтөн түһэн, мааҥы оонньообут хаартытын остуолтан сулбу тардан ылла, онуоха урукку оонньуу олорор дьон Бэйэ-бэйэлэрин хардарыта көрбөхтөөн кэбистилэр, Ыстапааҥҥа испит арыгыта мэйиитигэр таҕыста, холуочуйда быһыылаах, санаата күүрдэ, биир хаартын ылла да, «Солкуобай сибиэт!» диэбитин кулгааҕар истэн хаалла. «Атаас, оонньуур буоллаххына харчыгын остуолга уур, биһиги бэрээдэкпит оннук» Уҥуоҕа хамныы-хамныы харчытын сиэбиттэн барытын ороон таһааран баран үс сүүһү остуолга ууран кэбистэ. Өр буолбата, үс сүүһүн үрдүгэр солкуобайы өрө аахтарда, Ыстапаан онтон ыла аар-маар барда, тугу да быһаарбакка хаартыны ыла-ыла уура эрэ олорор буолла уонна бааннаах сотору буола-буола «Доҕоор, харчыта ыыт эрэ» диэтэҕин аайы ылан биэрэн истэ, харчы киниэхэ наадалааҕын наадата суоҕун төрүт быһааран толкуйдаабат курдук буолбут. Төһө өр дуу, сотору дуу оонньоон сүүйтэрбитин билбэккэ хаалла, арай биирдэ оонньуу олорор доҕотторо «Чэ, түксү» диэн бараннар туран барбыттарыгар өйдөөн көрбүтэ, дьиэ иһэ сырдаан эрэр, кини соҕотоҕун хаартытын туппахтыы олорор эбит. Дьэ өйдөнөн ааҕыммыта харчытыттан үстүүлээх икки эрэ кумааҕы хаалбыт. Ыстапаан эрэйдээх аһын саҕатыттан көлөһүн тахса-тахса, санаарҕаан остуолга бүк түһэн олорон санаатаҕына, туохха да сатамньыта суох улахан алдьархайы оҥостон олорор эбит. Хайдах да гыныах сир суох, кини туһугар халлаан ыраах, сир кытаанах буолла, санаатаҕын аайы эбии ыарахан куһаҕан буолан истэ, ытыах эбит да хараҕын уута тахсыбата, сүрэҕэ бүл-бүл тэбиэлээн тыбыс-тымныынан хаарыйан астаҕын аайы икки чабырҕайа үллэҥнии-үллэҥнии тириппит курдук тымныы көлөһүн сирэйин устун сүүрэлээтэ. Дьэ алдьархай да баар эбит, хайдах киһи буолан сылы туоруурбунуй, дьиэбэр хайа сирэйбинэн көстөрбүнүй диэн улаханнык саҥарбыта эбитэ дуу Иһигэр эрэ санаабыта дуу, ону ким да билбэт. Туохтан да оҕолоруттан кыбыһынна, ойоҕуттан соччо улаханнык куттаммат, урут даҕаны сүүйтэрдэҕинэ, ойоҕо саҥараары гыннаҕына бардьыгынаан баран сутуругун көрдөрдөҕүнэ ах баран хаалара, эбэтэр ону истибэтэҕинэ кэтэҕин аһыттан сыһа сылдьан кырбаан биэрдэҕинэ хайа эрэйдээх имньин бараахтыыра. Төһө даҕаны мөхтөр-саҥардар бу сырыыга эрэйдээҕи кырбыам суоҕа, олус сүрэ бэрт буолуо. Төһө өр олорбута эбитэ буолла, дьиэ иһинээҕи дьон бары тураннар оонньуу-күлэ сылдьан аһаан-сиэн онно-манна барыталаан хааллылар, дьон күлүүтүн, оонньуутун истэ-истэ санааргыыр ордук улаатта. Оо, кырдьыга даҕаны эрэйдээххэ ити кытаанах суол буолуо эбээт. Аргыый аҕай санньыҥнаан туран дьон испит чэйдэрин тобоҕуттан куттан истэ, иһигэр ас да киирбэт буолбут. Өрө уһуутуу-уһуутуу таҥнан кунана эрэйдээҕи көлүйэн баран сиэтэн, аат эрэ харата уулусса устун хааман сукуҥнуу турда. Кини көрдөҕүнэ, дьиэлэрдиин, киһилиин-сүөһүлүүн бэҕэһээ көрбүтүттэн быдан уларыйбыкка дылы буолтар, киһи эрэ барыта киниэхэ кыыһырбыт курдук дьэбин уоһуйан көһүннүлэр. Ол хааман иһэн санаатаҕына арай, кини эрэ баар эбит, хайа да киһиттэн куһаҕан, акаары, аата-баккам да эбит, туох тэһэ анньан оонньоон сытыйбытым буолуой Түбэлтэтигэр оннооҕор биир ыт ааһан иһэн ырдьыгынаан ааста. Ок-сиэ, куорат хотун куһаҕан хараҕынан көрдөҕүнэ олус да куһаҕан буолар эбит, бэл ити ытыныын ырдьыгыныыр буоллахтара үһү дии саныы-саныы кунанын миинэн дойдутун диэки чооһугурата турда. Даайалаах чэйдэрэ, табаахтара бүппүтэ өр буолла. Куоратчыт тахсыар дылы дии-дии чугастааҕы ыалларыттан кутуунан чэйдэнэн, хамсанан табаахтанан олорбуттара хас да хонно. Илбирийбит ырбаахылаах алдьаммыт этэрбэс элэккэлээх орто уол аҕам иһэрэ буолаарай диэн таһырдьа тахсан тоҥуор дылы тура-тура дьиэҕэ ыстанан киирэн холумтан үрдүгэр ыттан туран иттэр буолтараатта. Улахан уол аҕам сыарҕатын тыан түбэһэр истээйэмий диэн кулгааҕа тоҥон лыс гына тыаһыар дылы туран иһиллии сатыыра да туох да суоҕа. Даайа Баһырҕас диэн ытын өҥөтөр, түүн куоратчыт иһэрин истэн үрэн биллэрээрэй диэн киэһэ аайы дьиэттэн үөт түрэҕинэн сискэ биэрэн үүрэн таһаарара, Улахан уоллаах кыыс киэһэ иллэҥ эрэ буоллаллар, аҕам миэхэ куур, аҕам миэхэ былаат кэһиитин таһаарыы диэн тылларын минньитэллэрэ элбээтэ. Аны аҕам түүн кэлэн кэһиититтэн матан хаалыам диэн уол түүнүн аанньа утуйбат буолла. Аҕата саҥа саппыйаан кур таһаарарын санаатаҕына сүрэҕэ хамныар дылы үөрэрэ. Бу күһүн Дьаакып уолугар биир кыһыл саппыйаан куру таһааран биэрбитэ, Дьэ көрүөххэ кэрэтэ бэрт этэ Ол уол көрдөрбөккө бэркэ сордообута, оттон бэйи, мин көрдөрбөтөрбүн үчүгэй этэ. Оннооҕор икки хартыыналаах кумааҕыны таһаарбыттан биирдэрин көрдүү сатаан кэбиспитим, бэл ону харыһыйбыта. Бэйи, мин кини иэһин төлүөм диэн мэлдьи саныы сылдьар. Оччоттон билиҥҥэ дылы ыраах тыа сиригэр куоратчыт тахсара бэрт улахан солун, элбэх кэпсээннээх буолар. Куоратчыкка төһө эмэ ыраахтан тыл-өс истэ диэн кэлэр үгэстээхтэр. Куоратчыт аҕыйах да табаары таһаарбыт буоллар, нуучча эрэ хараҕын уута суох диир куолу. Дьахталлар этистэхтэринэ, хайа, эриҥ куорат аҥарын тиэйэн тахсан олордоҕуна киирдэххэ айаххын атан кэпсэтэриҥ да баҕалаах буолара дии диэн хас эмэ сылы быһа умнубакка үөхсүү оҥостоллоро. Оннук быһыыны Даайа да бэркэ билэрэ. Оо, төһө эрэ дьахтар чэй, табаах көрдүү-көрдүү хоргуталлар, мөҥөллөр этэллэр ини. Хас эрэ киһи Ыстапааны арыгы иһэрпэтэ дии-дии кыйаханаллар, өстөнөллөр буолла диэн хотоҥҥо ынаҕын сааҕын күрдьэ-күрдьэ мэлдьи саныыр буолара. Даайалаах кыра уоллара бөөлүүн түүнү быһа ытаан букатын туппата, утуйбата. Быһыыта, айан киһитэ кэлэрин биттэнэн атаҕырҕаатаҕа буолуо, саатар мин киһи курдук түүллээх-биттээх буоллаҕым дуу, ийэм бокуонньук түүрүнэн-битинэн тугу да эмдэппэт этэ, күтүр өстөөх ону да баппатах буоламмын, Ыстапааным эрэйдээх төһө эрэ тоҥон эрэйдэнэн иһээхтиир, бэйи кэллэҕинэ ынаҕын иһиттэн буһаран сиэтиэм буоллаҕа ээ дии саныы-саныы киэһэ оһох уотугар этэрбэс абырахтыы олоорто. Кырдьык даҕаны Ыстапаан барбытын кэннэ дьиэҕэ сытыйан олорор дьон биһиги ууну-хаары аһаан олорорбут сөп, эмиэ туохпут этэй, арыытай диэн туох да минньигэһи амсайбакка, аҥардас сылбаххай чэйи кытта бутугас сиэн олоорторо, инньэ да гынан оҕолор барахсаттар хобдоҕураннар, саҥардыыттан бэттэх ас көрдүөн ийэлэрин тулуппат буолбуттара. Ыстапаан кыыкынатан-кыыкынатан дьиэтигэр чугаһаата. Улам чугаһаатаҕын аайы санаата хараастан, туох эрэ сүгэһэрдээх курдук эбэтэр туох эрэ улахан суолга түбэспит киһи курдук сананан испитэ, туохтан да куһаҕана оҕолоро эрэйдээхтэр көрө тоһуйаллара, туоҕа да суоҕун истэн хомойон ытаһаллара-соҥоһоллоро. Алыс санаата түмүллэн баттаан кэллэҕинэ үөһэ тыынан баран «Ок-сиэ, тоҕо куһаҕанай» диэн саҥаллайара. Кини көрдөҕүнэ толооттор киэҥнэрэ, тииттэр туох да санаата-оноото суох холку баҕайытык дьирэһэн тураллара үчүгэйэ бэрт этэ. Улахан оҕом сүүрэн тахсан мин иһэрбин көрөөт ийэтигэр ааны быган туран «Аҕам кэллээ» диэн баран сүүрэн кэлэн кууһан туран «Хайа аҕаа, кур таһаардыҥ дуо?» диэтэҕинэ туох диирбиний уонна баҕар дьиэ иһиттэн көрө тахсыахтара буоллаҕа диэн субу көрөн турар курдук санаатыгар көһүннэ, онтон сүрэҕэ мөҕүл гына хамнаата, хараҕыттан уу тахсан кыламаныгар уонна сирэйин устун сүүрэн түһэн, саал былаатыгар чөмөхтөһө тоҥмутун абаккам оттон аны оонньооботорбун дии-дии тоҥоон араара истэ. Им ырдьаччы сүппүтүн кэннэ алааһын арҕаа саҕатыгар киирдэ. Туус маҥан хаар ортотугар кини саах сыбахтаах балаҕана уруккутунааҕар ордук улаатан харааран көһүннэ. Оһоҕун үөлэһиттэн кини иһэрин билэн үөрбүт курдук хойуу кыым өрө күлүбүрээн тахса турарын көрөн баран хайдах эрэ сирэйэ итий-итий гына-гына үллэҥнииргэ дылы буолла. Киһи Быһыылаахтык сылдьан иһэрим буоллар төһө эрэ сэргэх, үчүгэй буолар этэ, эбэтэр куораттаан тииспэтэҕим буоллар билигин балаҕаным иһигэр төһө эрэ көҥүллүк, санаата-оноото суох олорор этим, оҕолор утуйбут, баһырҕаһым дьиэҕэ буоллар үчүгэй этэ, аны ол күтүр таһырдьа буолан тыаспын истэн үрэн ньиргийэн иһэрбин биллэриэх бэйэтэ буоллаҕа диэн бэркэ дьиксиргии санаата. Балаҕан таһа им-ньим Арай оһох кыыма өрө көтөн тахса-тахса, чигдигэ уот ардах курдук таҥнары саккыраан түһэр сырдыгар, балаҕан ойоҕоһо сырдаан көстөн ааһар. Оҕуруотун ааныгар кэллэ. Балай эрэ өр турбахтаан баран уҥуоҕа уу испит сылгы курдук хамныы-хамныы аргыый аҕай оҕуруотун аанын аһан халыгырата турда. Бачча сүрэҕиттэн-быарыттан кэмсиммит, курутуйбут, ытаабыт-соҥообут киһи хаартытын бырахпыт дуо диэн сураһан иһиттэххэ, куораттан тахсан баран ситэ биир ый буолбакка, суоч-соҕотох оҕус тыһаҕастааҕын хаартыга сүүйтэрэн баран, кытта төрүөбүт кыдьык буоллаҕа, ону хайдах гыныллыай диэн сылдьар сурахтааҕа.